Sagadi dara nang tini oje kola bagan thaini badar committee ni secretary angina tini je bobo hai udog na harai kobangma jaga bono ADC area bo kobangma jaga no mo haike bazar khulok jagi tongo phiaba o jaga bo khulok jaya angkai tini je kobangma jaga no mo haike bazar khulokman bisingti bo bazar bo bai thangka bazar choli yangi thangbayo tini nong puila katal tini khulokmani nini udog bai ba nong no committee ni udog bai khulok mani belen kaham tabo norok buskang ni bagai tei bobo hairok chaitok nai samung bo bai tang butang tangai nong ne kola bagan hatio kotor khatlangani o kogrok no kisa sagadi media personal belakena ko hamai mai afaro tam ni bagai hinge tini nini camera ni bising tini oro phai sobama bagai awareness khaimani bagai sing thanai bo soro sing chaitok je oro tino thalik lang kami o kaisa bazar khanya ni hinai ya basang apun COVID-19 ning mani bagai sing bazar khulong malia apun pore taklai taisa lockdown khulong mani pore sing sesta khaika nang sesta ni bising tino sing tini oro bazar khaima ka bobishot to hai ga thinango sing tebo kaham khayai ti sait lang ni bagai sing saitok nai o bazar no romdi tabo sing gram no shahar khaya nango শহর তেব শহর কত করুন থাঙ্গো ঠিক অবহেনা जों গ্রাম নব जों শহর খাইনানি जों সাইটক লাই दङ angkai tai je nongni oroni je o kola baganogo mo hairokhay agi kunu lai bumaroko bazarok mo haike ngani nei wada wan chukba ngi thangka agi roko agi ek samoyo angkhana abo sangalo khajumale angkha hin rau kisa misa yaba bazar turikha bai thanga bibino karone angkhana tangai bawa abo sangalo khajumaya aifan sangto next generation rok ketal wan sung mang wan suk ni bising ting wan suk ge sangino bazar sung open klaika nini mung ke ani mung ke roti ranjan debalma ango bazani secretary seprajanota hamba sagadi tini ne ode thayo norok phai je no khamani bobo hairo noka je boroi borok je mo haike kereng lai no tini je otula sikoro amsani de thalik lung eba kola bagan thai jago o thayo tini je bazar kotal pulla khulok mani tibara saroni ADC area o piaba kobangma bisi romboi ADC hapang salang thangka sarkar kubuni sarkar okta piaba ojora rogo mo haike kunu ADC area rogo mo haike bazaroni bage ro site ya piaba tabo titi ADC pulla songmari kopalai ngi phainai buba grani nai kolmung eba tuijul mung bai tini tipra motharo phai o jaga o jeng phai mani hapang khapai mani ADC hapang piaba tini onek thayo no tipra san thai ADC area rogo mo haike bazar kotal khulok to mani tai abuni laibuma kobangma tongo mo kola bagan laibuma abuni yagulo paithak go tini kola bagano je mo hai thalik lunggo je kaisa bazar kotor ma soba khailai mani eba bazar khulok mani o phal nogrok norok tini abo bhai phai norok tini tipra mothani ingai norok oroni netrito rok ingai norok tini bobo hairok nukha o je samung tang butang rok puilano sini media na hambai tini singoro mo kaisa laibuma no himano singoro hatibar tini o sangrongsal srangsal eba sini o budbaro singoro tini chenglai makha tamoke omo tini salsa bai ngmaya oro sini saktharnai oro songsanon bangai borna puila hambai mar grawo tei nang samahai sini hapangno bobelaken hambai tini sini khwai junal ni bai chairman tongo omo junal ni bisingo klaijak hatino omo sarkar ni hatino set tang rijang bo junal bising tang rijakha haipana sal gobang maromoi noro tam hina nebo sok bazar da hinani salbrum noro ngi tongmane hati hisa misa phiaba tini oro hati bar songja jangman bising tei belai khena kaisa sep kotor mankho amjani borok jara ব্যবসা খাইনাই rok বিশেষ ভাবে
falnai rongni tei painai rongni bo tamni hinba thainai rok phaiyakhai painai rok bo painan sepmai hangkai oro kaisa rang ajilainani chini ruji rozgarni kaisa kotor ma kaisa sepungkha haini bagai tini bishesh bhabe hapangno hambai mario tei dirgodin sakthari tongnai rokno hambai mario oro tongke sepno oro o belaikino oro thai thosor ni bagi oro tongke sep tongo khitaini suti thaini jaga rok takbo keriko haini bagai jeng ang bishesh bhabe hapangno koinai oro dakti khai chini khi sutini ব্যবস্থা khainani tuini ব্যবস্থা khainani nungthun tei oro jara bazar committee rong bo koinan musungo jara halnai phainai rok oro joto dofan borong phainai oro nok asuk krei borok no jate oro ifilma thangyatei aba haikai jate kaisa jaga bongno sep riwui bongno ba asuk thairi phalnan sep bina nungthun tei bishesh bhabe tam hinani oro ni amchain borok boro subathung joto ongson borok no oro jate subalai omono tiba naithotok kuchukber motlangnani abono ani ব্যক্তিগত ভাবে naharmung o bazar ba hati tini chengjaka haini bangai omoni ayu kolok ngai kaham ungi tongthung abono ani ব্যক্তিগত ভাবে ani muchungmani nini sinimo ang Rajesh Deborma emne taminai ang mothani hingkai district khwai district ni president hambai tulasikor amchai je thalik lung o thayo je tini bazar pulia katal khlokmani abobo hai association no nu phaika akja sagade না বেলাকে না হামবাই বা তখন সমানে দিন তিনি সিনরনে যে থালিল বা কলা বাগান যে সিনি বাজার কমিটির ম বাজার ন খাইনে বাঙ্গই বড় যাবে কষ্ট খাইলে মানে বিসিং বড় হারাই মানে বিসিং থেকে তিনি অরবন আং যে বুঝাই তোমার জায়গা মহঙ্গা আগি তিনি দিছে হাপাং নিজে সেট ও সাকা মো দুইটালা অরব রিকার কোনো মুখনা আর মাঠে খোলা বা ফালমানি বড় সাকা দি হকা তলাঙ্গের দোকান তাই বিভিন্নভাবে তিনর দোকান খালে মনুকাসং বড় বাংখা जों বেলানো খুশি তিনি ও বাজার মহঙ্গাকাই চতুর্দিকে একটা কেসারন দङ yang খামা লামা গাকাই তো চিবরি পাইমানি yang থামা আঙ্কাই তুলাসিক yang থামা গাইছিনি বলক yang থামা গাইছিনি বাটু ময়নাই যে থামানি নমো খুব মেডেল জায়গা जों आसा खायो अर किन्तु बाजार तब काहामंनाय तब बरक जमंनाय हिनि जों आसा खायो ngetai je bufrun siming je bo thayo bazar flok mo din बरक पालखा दाइजो खायका बुधबार कारण जेहेतु मो एरिया वो जेसिनो पुपार हिंजागो मो एरिया वो কোনো দিন কারণ বিশ্ববার গাকাই তুলাসিকক বাজার সোমবার বো তুলাসিকক বাজার শুক্রবার চাম্পাবার সোমবার চাম্পাহাবার শনিবার আবার বাসাইবাড়ি মঙ্গলবার তাইছে বাসাইবাড়ি আর কোনো বুধবার কোনো বাজার করেই আমার বড় পাল সালাই তিনি আর বুধবার বাজার খাইকা বুধবার দিন nini sinimo আঙ্কাই খোয়াই জুনালনি ভাইস চেয়ারম্যান খগেশ দেববর্মা hambai